Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитсе пырать. Ҫак пӗлтерӗшлӗ уява республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ялсемпе хуласенче палӑксене юсаҫҫӗ, Ҫӗнтерӳ паркӗсемпе скверӗсене, асӑну комплексӗсене хӑтлатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ Вӑрнарта та ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Республикӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тата хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ паттӑрсене халалланӑ 1400 яхӑн мемориал объекчӗ шутланать. Муниципалитетсенче вӗсене тирпейлем кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрнарсем, сӑмахран, астӑвӑм вырӑнне хӑтлӑлатма ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Пуш уйӑхӗнче халӑхпа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн ӑна пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ. Салтак амӑшне халалласа йӗркеленӗ сквер сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнчех улшӑнса пынӑ. Ҫул-йӗр пулман, кунта пӗр пысӑк йывӑҫсем ӳснӗ. Ачасем хӑратчӗҫ ҫӳреме те, шум тӑратчӗ. Мӗн тумасть, халь веҫ таса, веҫ касса тасатса пӗтерчӗҫ, ҫулсем хитре сарса пачӗҫ. Ҫурран та ҫӳреме пулать, коляскӑпа та, хӑваламалла та вылятпӑр, ларса канмалли те пур. Раньше тахҫан яланах ҫакӑнта мусор перетчӗҫ, халь ун пек ҫуккӑ, халь таса. Строительсен ӗҫӗпе вӑрнарсем кӑмӑллӑ. Тротуарсене анлӑлатса брусчатка сарнӑ, йӗри-тавра саксем, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Халӗ кунта каҫпа та хӑюллӑнах уҫӑлса ҫӳреме пулать. Парк илемлӗ пулса карӗ, ӗлӗкхи пек мар. Плита хунӑ, хитре. Унталла та кайма пулать, кунталла та кайма пулать. Питӗ лайӑх кун пек, питӗ ырӑ кӑмӑлпа мӗн тӑватпӑр эп. Ҫӳреппӗр ҫакӑнта, ҫапла иртсе ҫӳреп, огорода иртсе ҫӳреп. Ачасемпе тухатпӑр гулять тумашкӑн, питӗ лайӑх. Ну, унччен мӗнлерехчӗ вӑл? Унччен мӗнле каламалла ӗнтӗ. Ун пекех важнах илемлех пулмар, конечно. Памятниксем кунче ачасем пурччӗ-ха ӗнтӗ. Халь кунта общий халь. Питӗ лайӑх. Скверти палӑка та ҫӗнетнӗ. Унта районти кашни ялтан вӑрҫа миҫе салтак хутшӑннине ҫырса тухнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчен фронта 10,000 ытла ҫын тухса кайнӑ. Ултӑ пиннӗшӗ ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ. Скверта ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫар тытӑмӗсен паллисем валли вырӑнсем хатӗрленӗ. Ҫитес ҫул кунта тата илемлӗрех пулӗ. Ҫуркунне курӑк акса хӑварӗҫ, чечексем лартӗҫ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллион та 300 пин тенкӗ. Ӑна Вӑрнар поселокӗн хыснинчен уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.